Ia e toi whaatalofa tu fo'i le so onga neu tātou porkalame o le Lesona wha moe moe i lona Lesona lona lua. E neu tātou au lia mai whaaftai le atua na tau singa ia tūtou uma o e ro maua le avanoa ia tātou te tā pai e lungo le nei ala ata ia ua whaingoina o le Hope Channel American Samoa. Ia, whaafelo ia tu au auna le atua sunga Chris, sunga mtangia ia ila o nei o whapenao na mātou whaasoa atu ila Afioga le atua ia i lea Lesona ma lea Lesona. Ia e silo na taliaina ma fie na mai oe tātou pogarame nei i le suafa manu malo e suki resort whapea toi tālofa lava. Ia ai le iso poloa tātou i le wha soaino whingalo le atua ia o le au wheta tātou talo. Whaaftai le atua i lo whaafonga mai, whaaftai le mafuta mai o lo wanganga. Ai maise lava, pe hau na mātou te tala lau Afioga. O le nei mātou te talo ai malanganga wha maulalo, wha mole mole whesoso ani mai i o mātou mafau i mātou nei o le a whasoa. Ia e sili le atua le whaafonga o tangata i so se vaipa noa o le nei lalolangi o lo whaafonga mai ai e malamalama i ngana o lo mātou faauigaina. Ia vi ia i lo suafa ono Yesu. Amene. O le tātou Lesona no nua nei e lalo whaamalu o le autu o le kuata le nei lona lua ua faauigaina pe whapewhea o na faauigaina i Afioga le atua. O le tātou Lesona mua la leu mawai atu sa tātou whaavai ai ma whaataoto ia le alafua po le whaavai ia i le malamalamaaga i le Afioga le atua. Le lau tātou o mai nei i le autu o le vaiaso le nei po le Lesona lona lua le nei. Tātou te talanoina i le autu e whaatatau i le amatanga ma le winga o le Tusi Paia. Ia, lo sunga Chris, hape fo sunga mtangi ia, le ase lua whaasoa ia i le autu le nei ia, ma se vaa fo i o tātou vaa ia tie. Taua le fo i le ia malamalamaaga o le faauigaga o le Tusi Paia i le autu le o mai mo le vaesu nei mo tātou. Ona o le taua o le malamalamaaga o le tagata e whaatau Tusi Paia, ona o le fisili mua le ma le fisili taua le whaatau le Tusi Paia o fesa o le Tusi Paia. Pe wae whaavai e la le ia le fo i le awale te talitonu le Tusi Paia pe te le talitonu fo i le Tusi Paia. E pe o le sinama e ngataua le ia e taua e le tātou vaai le lei po fea amata mai le Tusi Paia ia awa fo i ia winga o le fo i le Tusi Paia. Amen. So am te ngia la so o te lupe me le taua i le tātou Lesona le na mawai atu nei sa tātou tamawhai whaatulanga le whaavai o le tātou mautinoanga i whaatatau i le moni o le Tusi Paia. Ia lea la ua o mai le i le Lesona nei. Ia lea la ua tātou tamawhai e tātou te malamalama ma mautinoa. Ia o fea na awala mai le Tusi Paia. Ia malona tūlanga e whaatatau i lona winga moni. Ia e tau on tātou malamalama ia e mai se foi awala o whaatulanga i le atua ina i mwhai on tātou malamalama i le awala su e ai ia mo tātou malamalama i le wina moni o Afioga le atua. O te loe tāua te le vanga lea wai fo i le tau te so ona su e na Tusi Paia. Awa o tātou malamalama ma le loa le winga o Tusi Paia e te le lona afianga i lo tātou o langa. Awa pe sao lo faauigaina o Tusi Paia ma malamalama le winga o Tusi Paia. E sao fo i le soifonga te ola ia awa pe se ia e sao tala le sto ina e alu sipa ia whapena. So e tāua tele la le loa whaavai i o vaenga o Tusi Paia. Mo le si tū pa ua si lia le tolu suru afe ia tantununga ese ua tū lai mai nei. Ia, i le whaakerisiano lava ia. Na o le whaakerisiano lava ia ua mo tua i whaitau wafe mafe ia tantununga mtapua inga ese. Ma o te iloa lai mafua mai uma le aale, o le aale ma le mafuanga. Ono ese uma tangata ma lo lato faauigaina o le Tusi Paia. Ia ma tantununga Tusi Paia. Ia, asi tātou talanoa ia lai i vaenga te itasi o tātou whaasoa. Ia, se isau noia Chris i le vaenga mua o le ase le vaavai atu iai i le tūlanga o le whaalinga e tau whaapretani o divine revelation o le whaalinga lea mai le atua o le winga o le whaupunga o le
faalinga mai le atua i se mafuanga wa lain faali mai le atua lon fininga ia o le faalinga mai le atua na le uputa ua po le ufa vai nei tonu o le uputa ua po le ufa vai nei tonu o le atua o le memo mua na fa tawanga ile Tusi Paia ma le sai ilinga ma le tamu fainga o tangata e fa besenga po fesa wel Tusi Paia ia o le autu mo mua na e fa singu sawa ile atua ona o le fesili le o le fesili le fa tawanga e fesa wel Tusi Paia e tu so la fesili ngi fo i pe ia se atua a wai o le fesili na e fo linga mai tau mua fo ile tali ia ai le italia le fesili le po fesa wel Tusi Paia o le fesili le o le atua ona o fa alinga ia o fa alinga le atua ele o se fa alinga a se tangata ele o se fa alinga a se meoro ia il tono si umanga ele o se fa alinga tupu fa fose ele o se fo linga li ali fa ilo fa lilo o le fa alinga lava ia le atua so o mena ele ta o tele il mo tan tiltilo e fa tawanga ele tu fa vai o fa alinga o Afioga le atua no winga la o le atua e aunga ia ma tu ia le amatanga o tusi amen e taua tele lau fa tau tonga mai la na Chris wai o le an tatou tala noa ile Lesona le mafai atu nei ile winga ese o le Tusi Paia mai tusi uma lava o le lau tatou tantonu nei pe ona e sauno o le Tusi Paia e mai le atua e mai le atua ia le la ua tali le o tupuaga o mea uma po o le amatanga o mea uma e mai le atua ia le lau toe au mai ma le tusi po le faalinga ia po ai le atua ia si e falau tele le vanga le tangi ai le e tūlanga lava le divine revelation le po le faalinga mai le atua o le taua i o le tatou tatou pule na mua pe o le autu na o lo tatou mafai e faataatia le ata o le mautinoga wa a tatou le fasili a le faatau le mene pe iai se atua e lea ia sisi aso se mafai e tatou na malamalama e iai le atua pe o lai exist le atua se bangana le Afioga le atua this is the only ai e paule le awala le anda tatou mafai faataatia le amatanga tatou mafai faamalamalama lelei le faamaoniga o awala ese tatou ai lia faamaonia le Tusi Paia le la o tatou faamaonia mai o le aleai a se fesiligia o mea uma ia e amai tonu Tusi Paia e moni faamaoni le la e fetalai mai o le e a fo i faamatala mai le Tusi Paia e iai le atua le foi ua faailoa mai le Tusi Paia o le faaaliga o le finagalo le atua o lo i tono lana Afioga tusia silafia le atua i le amatanga o le a iai le tulaga o le ao o iai ia le lalolagi po le tagata na ia faia so na ia plan i le tulaga o le saunia lelei o ana Afioga tusia for the only reason ina ia mafai e le tagata ona malamalama o awala uma lava le mafai ai ona toe faafoʻisia le tagata i lona tulaga e pei ona iai maumua i le tulaga lē agasala e faavae uma mai lava i awala uma faataatia e le atua so o faaliga uma la ia mai le Afioga le atua o mea na amai e le atua ina ia mafai ona malamalama ai le tagata ina ia mafai e le tagata ona maua le finagalo le atua ina ia mafai ona te faafoʻia i le amataga ua e pe o le mafuaga lenā lei ona toʻatele ia mau tetonuga ese e faatatau ua le fesili ai sa mea lei ona tele e tasi ala auala le atua le faataoto mai i tasi ala auala le atua pe o mea nei e lua le mafai ona o ese o le Afioga le atua ma lona agaga so e paua ia o auala e mafai i tatou ona tatou malamalamaina le Afioga le atua ina ua taʻitaʻina le tagata e le agaga po le mana o le agaga o le atua e le gata sa faaaogā i le atua le auala lava le tasi e aumai ai i ana Afioga ina ia tusitusia e ana uauna so the same thing foi e mafai i tatou ona tatou suʻesuʻeina i le auala le tasi o le iai o le agaga o le atua i pe o saʻu toe pula atu le vaega lea ana faapea i le agasala le tagata i le amataga e ia se Tusi Paia o le Tusi Paia le atua
e fa iloa i pelon fina ngal pe ana fa pe ai le ang salwa e folinga mai le so nonga wala na tusi le tuol tusi paia ona folinga mai ua pa u tangata mang sala tangata ana le fa pela le ang sala tangata e no e ai ase tusi paia e ai tusi paia o ngala o tusi paia o la Afioga le tu o vaenga i o le tusi paia o e fa matala ai i le fainga o le faalinga o le Afioga le Atua o mena le tal no ai o fisili fa pe feo na fa iloa mai le Atua ni ona manatu po ni ona finangalo po ni ana fuafuanga ona iai leo tulanga la e faali mai le Atua so e le o tatou e filifilia pe le awala e faali mai le Atua o le Atua na te faia le awala e faali mai ia tatou ona ua faia le Atua tangata ua tau fia i foi le Atua ina ia faia le Atua le awala e faali mai le tangata ona langa o le Atua e le o se e le o se Atua fai me tafulu po se Atua faatamala o le Atua fai mea maupopo o le Atua fai mea atoatoa o lo winga o le se mea ngole le sila fanga le Atua e moa i sila fia le Atua mea uma ai na te le faataatia ma faataoto ana fuafua so o me uma na ia le e taua i whamtalanga ia o man saunia uma le Atua a wala ina ia mawhai ai ona whaailoa mai ana whiau ia pe whaailoa mai e foi ia foi iona fonga po lona nganga ia ona whaali mai role le tuata so tu sape le i paul tanga te lang sa ai e whaali mai lau le tua le tau te loa la e tau te loa la wa lisi lea vai ngata ua leo tatu tau tu iai e whaali mai ai le tua i lana Afioga lea e wha maudinga o lana Afioga lea e le tau su e ia makangia pe su e kia o e se wha maudinga o le Afioga lea le tua no e le tau su e sisi o le a ua uma o ne saunia e le Atua le awala i to tonu lava o le tusi lava lea e wha matala mai e le Atua o ia e ana le tusi ia ona tula i mai rore o isi vaenga i mwhentato ta ua e peila on whai mai i le tatou matua e le sitanga paulu e matua whaafetai o wa ua tau le talia le Afioga le Atua na tau maua mai i mātou e pei o se upu o se tangata o le upu o le Atua o le Afioga le Atua awa le Afioga le Atua na le no maua e latou so e wha maoni ai e le Atua i lana awala o lana Afioga le mana ele whaasoa o te whamnatu fo ilvanga lea wai o te masala pe isi tatou Lesona mulmul mai e te whamnatu mai ei i isi fo i whaalinga le Atua e le na o Tusi Paia o le natura ma mea whaia le Atua le general o le general revelation ia le Afioga le Atua po divine revelation o le specific revelation au no mafau o la ofisili vai atu fo ile o le tulanga o te lo i Lesona na singa side track lava au ana ola pe lava tangata i le ola e fava ele pa u moti ia atonu e tua e matua manino tangata e faalinga le Atua le se mene nefu vai moni ele sa no nga ele se mene fa pa fulu vai le Atua ai fa ta oto le Atua a John Pong wanga sala umatato o le mela le tupu ia ua tau au tango solo le e malama tangata Tusi Paia ua whao ngā fulo na ia si le fia ia e au noa ma le awana le Atua so ta ua tele nei tu la fono faavai ia i le whaata oto ino tatou malamaanga e le mafai e se tangata o na malamalama i le Afioga le Atua na o ia lava se iwanga na ia ua whaatanga le nganga o le Atua la whaasolo tatou whaasoa i le au wala na whaailoa mai e le Atua non fina ngalo ia se tu atu lava noa e lau sunga Chris ia whaasolo mai sunga mtangia ia o awala ia le ia ta ua le uman tatou pai e foi mai e tate awa i ei te mi umo tatou whaasoa a wai le suia ta ua fo le mai fo i le lua le Timoteo ta upo tolu fa upo suma lon ma suma fitu o Tusi Paia o malava e mai le nganga o le Atua ia so o Tusi Paia lava latou ia o le Afioga le Atua ua saunia le Atua le awala e au mai ai le ia la fo i lana Afioga ia i tatou pe on ta ua le ofisili
pe an fa pe le anga sala le tangata ia ai longa e se Tusi Paia ile Tusi Paia la le lona tino mai fa pe o tus a tatou fa matalinga le winga rupule o Tusi Paia winga o tus inga uma lava le Atua ia tatelo fo i pe atat tala nora titi al fasimela e ia tusi o tusi le lang so e fa mau ia le Atua e fo linga mai o lai ai le taua ona o le Atua na ia faia me uma na ia ta penga i na fo ile awala ina mfaina moli mai ata to so vanga mo la le ta mai ile fo ile awala ua saunia i le Atua le moli mai ngo ana fa linga o lana Afioga o le ngang Paia tatou lo fo la ia pa tatou apa la titi la matanga o le nganga o le Atua sa ia i le amatanga ile afo il fofoanga ia ona ufiti ai la ia o pengaio ia ile o le nganga o le Atua i lunga o fongatai ia ai fetarai la Afioga le Atua e faatau le teimi o le fofoanga na se fatete inga le titi ana faatau ile role po le vaenga le nganga Paia so le nganga Paia le ia le afo ile awala o le ua wa fo wa filfilia le Atua e mo moli mai ai isi vaenga o lana faalinga ile ainga tangata amen o le Atua i Paia o ana upo fo i Paia fa felana e fa fe ona pasi mai le ia le so ta inga le Atua i le tangata ma tu upo lo ma fa pepa lo tangata po fa mau fo i tu singa ngana tangata ia wa te le lo po le anga ngana i le lang ia wal me mo ia le fa ngale ngana al tangata i le finangalo le Atua fa pe feona pasi mai le Atua lona finangalo le wa tatou sa mo le sile me e oti le tala fa so pito sa mo no sa tu ngutu ma me uma o le Atua pe fodinga mai sa fa mau i la loi i pepa ia po pa o manu se tulo o mena sa fa nga ia so man vai tus pisa fa mau mai la fa nga le ngana tanga se in final was na isa no menta ngia fa lo telele o le tonu le wala sa fa wa ye la to manatu o Tusi Paia e Paia ono upo umala de tonu wo Paia ia ai pe ta ia ne ele o le Atua na Tusi Paia o le tangata o le lima tangata se tu lo wa ma fa o le tangata se do fa lo tele le vai taila e ta wa tele le vai nga le o te lo ele o upu uma nga le fa mtalanga ele o upu uma na o lo Tusi tonu Tusi Paia o upu ia na au mai ele nganga o le Atua tangata e teime e a fo e tam fai tangata e fa matala le fi au wa au mai le Atua ilanga ngana i lona loto ilana ngana ia male awala na te fa malamala nai ina i mafai ona manino ia tangata le fi au so ele o upu umala rena le winga la fa mtalanga e mafai ona tatou wai e isi fa mtalanga i tono Tusi Paia ele o pel translating o tustusinga ele o sao mai lona faauigaina mai le original language nga foi Tusi Paia ai o le awala express ai po le winga o le fiau le tau fai mai o te lo o le mepesili le on taua ile i a tatou ina i mafai on tatou malamalama o le ale mele finangalo le Atua e au mai o le sime bitu siria ona taua ele o tangata uma foi la tu te maua lea avanoa malea sa filifilia le Atua i la tu uma lava o e na la tu i ele learning o la tu lote la tu te fia malamalama e fia ustai i la Afioga le Atua ma la tu ina wala tu malamalama ele o tangata foi la e qualify i so se tulanga o le ata mai po le ala se tulanga iei ai o tangata e ile nganga i fia malamalama i fia ustai pe o fa mtalanga le ngaluenga mtau pe lima fa pe tosu malua fa pe o ana moni mau fo ia mea o fa mtalanga na pe teu o i mantou atoa i male nganga pa ia le ua fo ina atu
ia te latou o e ana ia te ia. Ia pe ole winga na le mea o le tangata ia te ia le nganga e fo e fia malamalama e fia ustai. Ia na le paule le tangata fo ina le tua le lona nganga. Ia mafai ona malamalama. Ia mafai fo ona ia tusia le Afioga le tua pe o sauna tali atu fa tau le vanga le. Ia o Afioga le tua po me au mai le nganga po fi au mai le nganga le tua. Ia sa faauigaina I latou ia latou lava ngana. Ia male the way reason ia latou ia fi au ia o latou loto ia matau fai latou tusia se awala mafai ai ona manino. Ia sa ole te fa po. E so fa po langa le ole tu fa singal na e ole falinga ole tua le taptitilo ia le Tusi Paia. Le alenta su ta upul nei. Ole fa upunga lava ia ole a foi ole maule e a foi mai fa mamla mai le vaenga le la mai le fe upulu full tasi o lord pe te unta mua o tangata pa ia ole atua na I mean fa mai ele ole loto tangata tu mai ele valo anga na mua o tangata pa ia ole atua e manino tangata pa ia ole atua na taliaina mai ina o Sofia mai ele anga pa ia so fili ele atua tangata pa ia ele fili ele atua se pawal tangata na pawa tangata tau fōlinga mai I tu tonu ole Tusi Paia pa tatou su ai pe tau fōlinga mai te iwa tatou ave se ele tangata Paia na kanisa na tusia tau po fa ma matala le miti tu mai ate ia ia po nisi vaenga o tangata Paia uma awala le sile awala na fili le tua e faali mai ia na Afioga faali mai tangata ele I fai ele tua le faalinga o lana Afioga e fo I fai fua no ele ma fu anga na le na fai ele tua ia le faalinga o lana Afioga na fai ele tua le faalinga o lana Afioga ina ia malamalamaaga tangata pe o mo I mau o tatou kwata o la Afioga o sulu yo vai ia malamalamaaga yo wala longa winga o tangata ele o ia le Afioga le tua e ola le pongsa so tangata ele ia te ia le fo ile iloa malama ile finengalo le tua po le finengalo faali le tua ia na Afioga tulei po ana Afioga e tautala mai ai po ana Afioga fo I fa mamauina ma tusia sa vali al ngata le pongsa me fo na le taua le ia tatou sila le pe fa pe fe na faali mai le tua ia faalinga ia lona Afioga ia mo tatou ona taua because ole atua pa ia e fili le tua on tangata pa ia e tausia na Afioga pa ia ona langa o afo e ana Afioga pa ia ana ia au pa ia so ole system la ia po so tanga la ia ole awala o fili le tua mai la Afioga tai la do mo tu la vanga ne ne lo mo tu e le upu sa ai ele upu tasina na o mai le tua Msalo ai ni update tasi tau te iloa na mai sa mai le tua tu la fono sfut. Ya. Awan tusi a o le tua. Ia po ni upu fo I na fa tonu le tua te ngata pe upper amo ia po mose. Tusi le upu le. Ia na tusi. E soto na to su mo fale tau tatou le son e fe a mose tusi upu ia. So tau tele ia vanga le tatou iloa ni. O mafo fonga sa faauigaina sa Sofia wala upu le Britania inspiration inspire ele nga pa ia po le manava ia le nga pa ia I mafu fongo le upa ia ona tusi ia ia ai upu sa wa istangata se tu lola ia ua e pe tapua I Tusi Paia al mena ta ole I fu tupua pa fa pe e ona e fa pe vo le Tusi Paia ona ole Tusi Paia Tusi Paia ia ala na paia Tusi Paia ona upu ma mafu fonga ma manatu o lo iai tu tonu ma fe au lo tonu e paia ia ai ele fa pe paia Tusi Paia ona lau pepa mania ta o Tusi Paia o mela le tau mo fa fonga mai ai tato mo le la to umalawa ia manino ma malama vaenga na wa le sina me pe nei sau noa mtangia na fa ngala vai le tua ia mafu fonga foi ma upo tangata wa te vai Tusi Paia le tasi se wala tusi ai ia tala ia pese ia pese pe pese Solomon to sa o
thought inspiration mafaufoga manatu o solomona ia le faataoto tusi o faataoto le pesa solomona ia o tusi nai te mafaufau ia ia i le mafaufau e faapeni me mai me le agaga paia le pesa solomona ma manatu faapena pa te taua le tatou silifia o tagata paia pe ona faamai le tusi timoteo o afio na faaosofia i latou le agaga paia ia le alana o mai ai le tusi paia le tatou tatanoa uai lena o paulo le vaega taua le lesona o le ale fesootaʻiga o tusi paia ma iesu e iai se vaega e tutusa ai pe paraleli ai ia le afioga paia le atua ma iesu o mea ma tusi paia e paraleli ma iesu amen e leai se mea tasi o tusi paia e le faasino ia iesu so po o fea o tusi paia in fact ole afoi ole malusiaga lana e alai ona pipii faatasi le afioga le atua ona o lana feau atoa ma lona faavaa atoa ma lona faavae atoa o iesu amen amen iso faasoe le vaega faalautele fatai ele e faamatalaga gai sau le ione matau muamua pesufa mai ua liu tino tagata le loukou ia ole loukou ia ole ua liu tino tagata le loukou ia ole sa mau faatasi mai tatou ole uiga ole nā faamatalaga ole upu ole afioga le atua ole upu loga uiga i le taufaʻiga atoa ia ua liu tino tagata ia lea ua afio mai ma ua faataunuina ia le finagalo le atua e taua la ole a specific revelation ole afioga le atua ia o ma le finagalo o le atua ole isi le mau hale o masani tatou le ioane na sufa pe ono o au nei le ala upumoni ma le ola ia fa mai le ioane sufitu ia fa pa ieina i matou la upumoni o la afioga o le upumoni le so la ia o upu ia lua o le upumoni ia o ia faasilo ia Iesu o le upumoni fo ia faasilo le afioga le atua so ele ia se senga o mea ia lua mai ele mafai foʻi ona tatou tamavai ese mai e le faamatalaga nai sau le ioane mataupe ono ala fai upe ono suma le tolu fe mai ala faamatalaga e le toe aogā lou tino i se mea a o upu o te tautala atu ai pe o te fai atu ai o le agaga ia o le ola foʻi lea ole winga ole nā faamatalaga ia lea o mai o le agaga lea e tupu ai le ola e le aogā le tino i se mea o upu o te fai atu ai ia toutou o le agaga ia o le ola foʻi ia amene ole the same thing o le afioga le atua o lo iai le ola o le upumoni o Iesu foʻi o ia o le upumoni o lo iai le ola a e fiatalia la Iesu ele ia se au ala ke kalia Iesu inga ua e kalianga langa upu. E whai mai wha amtalanga whai lelei Ioane 5 whai pa tausu malaiva. Ua sue o tau tusi. Mau o tau manatu wale sile me whasene tata. O ko anga whai kukus pa ia. E fo i lele wha lango i wha pia o paulele au ala uke o lai. But ele se ele leanga. But e ele me se ngai ai. Whai mai lele wha amtalanga wa ka ngaka ia yuta ia le ka fa sa ku Yesu ka ka su ele ngaka su e ka loko ele ku le ma se so ka ku so i fa ia tama ia fa mai fam talanga mai a o tus pa ia fo ia o lo mo mau mai ia jau ai ole ma fai o to ona mai ia jau lo no winga e a ngal su ole fio ngale ku ma ia e malamalama ai i le mea lei koko. O le akuanga a kolkus pa ia, it's all about ia Yesu. Malonga finga ngalo. Ia ma mea ume finga ngalo i le tua i kakau ang kaku malamalama mo tatu fa ia. Ia olo i konga le fio ngale. Tua ai fika lia la Yesu. Kalia na opu. Amen. O Yesu o le faali tino mai na o le afioga le atua i le tino tangata le ana mai le fa upasuma le fa le fa mai Ioan e mai Paulo ia tatou le lua le mo te sa nem ta bo lua fa upasuma tolu na mai no tau te lia foi le afioga le atua
awa o loo ngalue o loo matua ngalue ma de malos I tonu ya te to e tua longo winga o le Afioga le tua pe a ona na tatou mo malama ye on tatou le pele o iu te ia to anga fai tau Tusi Paia ai le ola o ngalanga o le faali tino ina o le tua le tin tangata o le faa linga mai na le tua o lona fine ngalo na fai tangata mai le amatanga ya o le fainga fo o tangata na fai le amatanga na fai le Afioga le tua feta lai fo le tua ina tatou fai ia le tangata I lo tatou fa tusa o le Afioga Paia na le tua ta mai le na o liu tin tangata Yesu o tangata lava le na fai le tua mai amatanga le fa mai ele la fo le ani mo le fa mo o tolu mal fase ta lo fa mai na ia fai me umalava ele ai fo ise me tasi na fai ia sa ia te ia le ola o le ola foi o le malama le o tangata so o le ola le na mai le tua le amatanga o le fa tusa lava le o le tua o lo na lo pele ia Yesu ke visa o le fa tusa na fai tangata o le mafuanga na ele na yelo tatou avanoa e faola ele tu tatou mai tatou pa uma o lalo lang sala ele pe o ti apolo na fai ele tu na atoatoa na fai ele tu le angelu atoatoa ye fo fuanga le tu le poto le malama o le au lelei malamatango fie pa uma ya le langi ngo wanga sala ele to mo aso na vanoa tuli mai le langi o tatou la o le ala na mai la Afioga Paia le tua e faali mai il fina ngalo le tua le ale pal leli Tusi Paia ma Yesu wa le atoanga po tau lunga na le Afioga le tua le tono Yesu so vanga tau na nei te e mai mo tatou le vai o te lo le ua la talate na mai tatou faso ai pe o le sina vai nga le o lu ma o mai le tua moni ma fa maoni o le onga tono Tusi Paia ya Yesu Tusi Paia Atua la ya bai pe o le sina me o atal fa so pito tatu te lo tal fa so pito e vai luina ia le vai nga mo ma vai nga no tatu ya I le fio mai o Yesu amen e ala fo Tusi Paia ke ne se tolu suma lima ina ua lua maka upunga ka mai ma ngai o fo fanga le ku ma ko a maka ma le ke ne se tolu suma le lima lo valo ia lo Yesu o nga kongu Tusi Paia le mai o Yesu ai ko fai u so fali e fio mai Yesu e watu tangata bai e fa maoni te so tau tele la le malamalamaaga na o Yesu o le atoanga po o le onga tonu atoatoa o le Tusi Paia ia le o tatu tala no nei ma o tele nei fa maoninga ma nei fa mtalanga fa tau nei vaenga ai pe ia na masani tatou me finga tale ia tatou o le taliaina se me ai e fa fen tatou tonu e moni e fa mtala e fa fen tatou lo e moni fa maoni o le atua na fa ia langi aso e fitu o ai sai ai wai ni me uma le ia me se jo tatou na ia amen ia o telefone tangata o manatu o Tusi Paia o le mea sa fau e tangata ta mai o Iutai it was all planned out e tangata Iutai nei to inga tusi ta o le Tusi Paia how can we accept it? I mean, fa no tatu taliaina nei to inga tala fa pe ma nei fa mongo fa pe ile lalo langi ua I only understand when I touch you. I only believe you when I see you. Fa moni le Afioga le Atua. Amen. Tai ole pe yon tatu tal no Lesona le mo le tatu amata le sa tam fai fa vai le tulanga le wai le sin vai le Atua. Wal fesidi e kal ko ise ku. Ya lo kali ya fa fenga e iloa e le Atua. Ngai ola mai ya o e ke ngai vai ia. Ya ele ia se si mea ele ia se si mea ngal pa le sos. Langa fai mai Tusi Paia o fesidi fa fenga ko fa mo ngie sa o Tusi Paia. Isi e kwa ele iloa kali but e manga o mia ele Atua e ka ka ko makua I mangingo le fa vai o tatu fa tuanga ole lenga ko kam fai e fa e ka kapu ele amtanga ele ngaka ele sila me pito sila le taua ole reasoning al tangata malana experience bila le meria o me folfola mai le tu tau nu ya o e pe fai le lelei so
le ngal pa wale le me ai il experience ka ko le langa so le sa o lelei ya ata fa yel me lelei ya e ka ke lulu ingal me lelei ai ata fa yel me leanga e lulu ingal me leanga so o fianga ko lo me nga me a o ile in control nga me so kaluaila le wa ka ku fa monia le monio le Afioga le Atua e le ia se me mana o me tatou o nga o le nei o le tatou fa tu amen ia tatou fa tu ina le upo le Atua ia wae a faika ku ke le fa tu ina a tatou mauti noa ma fa vai le leilo tatou mauti noanga ma tatou mauti no le monio le Afioga le Atua ai tatou te le fa tu ia o te roa fa mai pa wale la wala fi mai le Atua ina o tatou tonu ia o lo soifua o ia e ala i faatoatua ia sa te faapopua atu lea malo faafetai kisi susonoga faai so lea foʻi o le faupuna e tolu o le e perasutasi na e fuifuilua mai i lea foʻi ma le faupu e ono na e faimai o le faatuatua ua tatou iloa ai na faia mea uma i le Afioga le Atua le faia foʻi mea ua vaai ai mea ua aliali mai ia ona faimai le faupu e ono o lea foʻi a le ai foʻi se faatuatua i le mafai i le alu atu i le Atua ona talitonu o loo soifua o ia I mean e le mafai ona fifia mai o ia auā e tatau i le alu atu i le Atua ona talitonu o loo soifua o ia foʻi na te tau ia mai e o matuā saʻili iā te ia so tatutoe foʻi ia i le amataga mai o le tatou lesona o le Atua na saunia ia mea uma e le mafai ai ona nenefu le tali o le fesili e faapefea tatou iloa le Atua me muamua na tatala amata o le tagata e noo fai e le Atua a tamu i le amataga tauloa lana vaai le Atua pe na tau lana vaai i le vanimonimo o le lagi i lai luga pe a faapega kaliaga ia o le lagi lana vaai ai o le fuafuaga a le Atua a faapena faatafa ia pe kaulanga vai se la au po se manu o mea na fai le Atua o mea o lae faaali mai le Afioga le Atua pe fa mai fa upo tonu le faatuatua tatou te loai na fai mea uma i le Afioga le Atua ele i fai fo i mea o foi o vaia i mea o lo adi mai so longo winga o le fina ngalo to tino lava o le Atua ia ana le se no le lofa tu no le Atua e na te sau nia i awala e fetau i lelei mo tangata uma me mea o la uma ina ia le aise tasi e fesilingia le iai o le Atua se manua e tatou te matua pongi sa le aise se o tatou me faina malamalamaaga e faafetai le Afioga le Atua ua belana le tatou talanoa so se vaitulau ao le Afioga le Atua te sua iai ma le kenese muamua se i tau le faaliga 20 ma tasi e te faamaonia le siomaga e te faamaonia i o tatou soifuaga mo tatou olaga e te faamaogia i le tala faasolopito o faiga mālō o le lalolagi e te faamaogia i le tala faasolopito o tagata paia o le Atua e te faamaogia le gafa o tagata po le nuu o le Atua le faamatala seʻi amata mea iā tamu e tau mai le so iā tatou nei a kako faaogā le Tusi Paia e ki faitau e ako e kauli ngafa o lausunga i o ia akam io so marolosi kele ia awala o saudia i le Atua ona famai le Afioga le Atua fa pelava na lo famai o le Atua i le laulangi ina ia le fano se tasi no winga ele ai ma se tasi e fina ngalo le Atua e pouliuli ma pongisa i lona fina ngalo awa a pouliuli ma pongisa i fina ngalo le Atua e fano tatou e le mau le o lai fa alo amen after taua te le faatuatua o le upu saʻoala na o le faatuatua i le maulava na i le amataga o le ale uiga o le faatuatua o le tatoni me le tatou leo tatou i mea le o vaai faamoemoe e mea nonoiga la e wai e i le upu foʻi le masini faaogā isi failauga e iai mata o le faatuatua tau te lē i vaai ai le amataga e tau te vaai mata o le faatuatua o le Atua na faia le lagi ma lalolagi o le Atua e ana lana Tusi Paia sa faaaogāina i ona tagata paia na tusia uma lau tatou talitonu iai folofolaga o loo iai tatou talitonu iai aʻooga iai tatou talitonu iai tala o le iʻuga o le afio ma Iesu a le talitonu lai e tagata e lē aogama o le e le ise uiga e faitau ai ia e sausaunaga faaiʻu ai leʻi faaumaina tatou faasoa taua le e pei ona faaaogāina i le Atua ia ona tagata e auala mai i lana Afioga i tustusia
e ala i le mana o le anganga o le atua. So the same thing for i mo tātou, ka kukile koe kusies Tusi Paia. Pa wale tātou mele tātou te whai le taimi nei o le tātou sue. Ia au leo tātou malama pion whai mai le ngaluenga nei lima pa petua sulua. E pa wale tangata e faauigaina i le atua lona anganga. Na ula tātou e ana ia te. Si, e pau fo ila ia o tangata e mafai o na manino ma malamalama i le awala sawa. Wai tele pia na esa unol amatanga wa tele tangata sue ia wa tele fo ia mau e karisia e kasele karisia le tua kasele karisia le tua ai e pawanga o le mea le tu mata ia le tua a fai e te usta ia mea u ma le pe o le fetalinga e le toa ngalo tino se mea a o upo te fai atu ai o le nganga ia o le ola lea si a tatu talia la na Afioga mo tatu usta ia mea u malama fa mai Tusi Paia awal faia ele taun tatu faia ma me fai a mea u malama fa mai Tusi Paia ia faia ia paua ia me ka ku faia ia e pau fo ia tangata e faauigaina ia le atua le lona ngang Paia e pau fo ia tangata malama lelei le winga lo loto lona Afioga ia mataitaina wa e le sue ma le ia te oile ngango le atua ia mea moni ia te se solo ia ma e instead o le la kau fai tu matai uma le lang ia la ku esene me e alu ona ma fu mai o le wo uma fa ta ti le tua a wala se e la na Afioga ina ia mai se ina ia mo ta tolo le mano le ngangole le tua mani no ta to yo no lona pila ngalo ia ma ta to le se ta ia na ia tau la wo ta to fa mo ia sa te fa popo tu da ia ma lo fa tai le o to no mo ta to le sona no fa unga mai e mo le tu fa tai ta to au mai moa ia i lo to no ta pa i mai foi ia a o tau mawhai e whaasoa atu le Afioga le atua se mea wale o iei le mātou whaasoa ia whaatoa e le Afioga a le atua ai maise lava o lona nganga pa ia o lo taito luaina i tātou ia o le mātou te talo ia su e a tātou Tusi Paia su e le Afioga a le atua e a tile ona e malamalama mai manino e lava oe ia ma whaolaina i lo tangata o le ungo ni me ia ola lo tangata wa po le atatu su Tusi Paia ma fai isi mo me umalawa ai atatu le mo le ola e fa i so ni tatu e talia pe yesu tatu roto le aso le aso ia ele watu tatu savalinga male tonu unga ile soifua malmunia wa sao ni le tu mo tatu ia to so atu tatu por kalamele mai aso foulo na le sona lon tolu ai mo le te minei mai ia te mato nei o ona le tua sunga ia Chris mutangia au nei ia faauigaina mai faamania le tua ola au fai tatu talo faafetai le tua i lau Afioga e moni lava e ola e moni lava i le mana matou talo ia faapena foʻi le tua i le au faafofoga ona soasoani lou agaga e latou ia faapula ma faamamalama ma faamauina lou lava finagalo ia iʻu atu ai le latou savaliga e taunuu atu iā te oe le olataga apena foʻi le tua e matou nei e soasoani mai la matou vaegafai ia faamanuia ma viia i lava lou suafa le atua nei maso uma lava seʻia o le faavau lava. Amen.